Yemon. Ehlo. Hayibo, sewuvukile. Uyabo kusesaba. 100 so. Kondini, wakusasa sonxibile. Hayi, ngule so nje. Anani babalaza wena. Hayi, sorry, eh. Iyaphuthuma le nto ndibizelayo so. Uyaphi? Biza nguNantsika. Yabona la sisi kaNantsika. Kaliya. Ubani? UMary? Ya. Hayi hlo, hlo, hlo. Awuyapho hlo. Akulingi ma sofuna Hayi, undithethi. Sofuna undithethisa fondini. A-a, a-a. Sure. Bendinqandana nawe apha zolo loku, ndikunqanda kuMary, ndikucelela amaxolo. Shew, yazi. Ah mani hlo man. Ah. Ke yazi uba ke ngokweli tyeli yintoni into emandi hlo. Ndifonela nguye. Ufonela bani? Kule foni yakho. UMary afonele wena. Ikhala ile foni yakho. Ah mani wena sundenza isibhanxa wena. Join miss call mani. Kam, kam. Wena uyathanda undithethisa wena. Ungajoin miss call nje. Sis Mary, Hello. Ewe bhuti. Ebhuti bendimcelile uba makaze apha. Ikhona nje into mane ndifuna endimfunela yona. Okay. Alright ke bhuti. Okay, sis Mary. Alright bhuti, enkosi. Hey, hayi ke. Idibene nawe ke hlo hamba hamba. Amani hlo yintoni ngoku Andingeni khuluma? ndawo. Nxibe underpants yam mani, hayi mani. Hayi mana iyo underpants ngushoti lona upambene wena. Nantsi underpants engaphantsi, underpants nantsi. Shoti lona. Sis man. Jonga ihlo, ndikunqandile wena. Ungaphinde undifake kwinto ezidibene noMary mna. Uyandiva? Utheni Mary ko? Hayi, uthi uyakubiza yena, uthi uyavuma. Akatsho uba ukubizela ntoni. Ya hlo. But ke ihlo andingendawo. Ya hlo. Yekundithethisa wena. Ah soze hlo. Yabona hlo, ndiyayibona ba uzama ukwenza ntoni Mary. Ndizama ukuthi ndingabizwa ihlupha. Ah. Ndingabizwa, Ndiyayibona ndiyacela. uMary ukhwele eqhingeni. Ebo ba ufuna mna. Since uliya yenze Uyamfuna nje na uMary. Eba mbufuna mna. Ndijonge umbulali, murder la mntana. Yazi inhliziyo yaliye le nto. Uyixhoxhile mntana uliya. Yandiyo. Wena So usayaphi? kum mna uyaxoka. Wena usayaphi ihlo? Yeah. Wena usayaphi? Hambisa nguye hlo kanti mazi uba ufuna ndithini yabo. But ke zama amanye bhaza nazo sishushu so. Ngeza ngo-8 o'clock zii-headlines. Ziza nami hlo. Hayi andingendawo kwinto yakho ma andidingi ngoku ndizikhuphile iqhorha. Ndidibene nawe kwedini. Hayi soze. Soze kwedini. Baby, yeah, my baby, baby. Ngibona wena ngibalo balo, ngibalo balo, ngibalo balo. Xoxa ngibona wena ngibalo balo, ngibalo balo, ngibalo balo. Xoxa ngibona wena ngibalo balo. Uzongabi nandoda. Fike ndizikhuphela ngokwam ngoku. Inkunkuma. Umfundisi nje lo. Ungathi unento yaemveni kwakhe. Tyhini tata. Awu sister. Hey. Awu Nkosi yami. Njani? Ndiyaphila. Hey. UThixo usigcinile sister B man. Hayibo. Akho nto Nkosi yami. Ah. Look at you. Iyanibona. Look at you. Awu sister B. Wangu Caspar novest kubani? Andibazi ke abantu benu. Andibazi abantu benu. Nkosi yami. Ungathi unguye mntakabawo. Idibanisile. Uyaphi? Idibanisile, nidibanisile. Uyaphi, Kuyaphileka kodwa kuwe before Oh, tata hayi ndiright mna. Eh. Hayi wethu. Yhu! Uzowuthetha ngalaa nto? Hayi ndiright. In fact andinanix. Uma xa benza ubuzibala cimbiwa phelelaphi. Oh, Nkosi tata. yami. Sentsho uba uyayazi kaloku uyayini. It's not like it's not like I was losing my mind. Hallelujah. I-stress sam, into engandilalisiyo qha ebusuku inye qha. Oh, Nkosi yam. One thing, yimali yam. Oh. Tata kaloku ndayenza imigudu to Nkosi get yam. money for that wedding. I know. Wayibona mos. Ndayibona into entle ngalaa hlobo. Top billings. Jesus Top Christ. billings. Masithembe. Huh. Masithembe. Huh, huh. Masithembe. Yeyo qha into engandilalisiyo. Masithembe. Huh. Uyogilwa ngenye imini agilisiswe agileke Ndibuye. uyifumane imali kaRafu. Ah, ndibuye kaloku. Masithembe nkosi yam. Hayi ndawubona. Ah, masithembe. Uyaphi na tata waphatha ii-flowers Hayi sinomfundisikazi? man, ndiya ngapha elalukeni esibhedlele. Esibhedlele? Ya, kukho umntu enombona phaa. Kukho umntu enombona. Ngubani ke ngowasecaweni? Hayi, sisalwane sam phi. Akubaleka noba ngabomazi bakho umntu enombona torhwana phaa. Unje? Inje. Inje. Kaloku phaa phi funeka ucace into yoba ngaba ndiyinkokheli, ndingumfundisi ecaweni, ndikhangeleke njengomfundisi. Xa ndingena kwesaa sibhedlele ndidlula kabanesi baphaa nakwisecurity. Funeka ndikhangeleke. Ngoku ukhetha uba yi-highlight. Eva. Hawu uyahighlighta. Owu. Literally. Le English yakho injalo ke Hawu, uyalayita. Ileqa khona. Hayi okay kulungile ke tata. Ileqa khona Bi. Hayi ingaske ndibe ngulo mntu ugulayo. Hayi uyabona. Bi. Nanithandazela iphinde igilwe laa ndoda. Eh. Igilwe just nje igilwe manyanyani ngoku. Hayi, Azobuya urafu And wakho. agilwa angafi. Angafi. Because ndimfuna ndamthatha noba akakwazi ukuchama. Jesus Ndamthatha Christ. nge-wheelchair. Hallelujah. I want my money back. Your money back. I will get my money back. Your money back. Uzawugilwa ayi. Ah, watsho uphi? Uzawugilwa. Ngemali. Ndifuna gilwe yimoto Khumbuze yakwa-Gold enye into. yakwa-VW futhi. Khumbuze enye into, pay back the money. Pay back the Ndaqala ubona money. imali into agilwe kubhataleka imali. Hey. Pay back the money. Yazi tata Siya. andifuni othetha. Masiyeke. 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 Hayi kodwa ke hamba wena uyobona Hallelujah. isigulwana sakho. Mhlela webhima. Ubhanyabhanya unjalo. Thixo akubusise nkosi yam. Okay, tata. Hallelujah, kuphantsi. Okay. Oh, wow. Bye. Hey, isigulwana. To go is to see. Nyamezela Nyamezela mingu, Ubabekezela mingu, uNkulunkulu uzoba nawe ngoba wena uzawuphumela. Awubekezela mingo Nyamezela mingu, Awunyamezela nyamezela mingu, uNkulunkulu uzoba nawe ngoba wena uzawuphumelela. Sawubona wamingo Mingu, Awumingo ntandane kababa, hlaleleni phantsi kwale ndawo awufa. Ndawubasa njani na kulo moya? Makayithathwa, makayitha, makayitha, wangena unonqefu nentutha. Oh, hayibo. Umntakamamnuna ufike nini? Ngeliphi ixesha? Akasemhla akasatyebe, akasatyebe umntakamamnune. Bawukanene wamnune bavuka ngenyama. Oh, ndiyambawela ke laa mpilo yomamnune, laa mpilo bayiphilayo. Laa mntana lowa uya khame ke ndiye phaya ndiyomjonga ngamehlo ndimbuzisise phambi kwakhe. Akamhle umntakamamnune akatyebe, akatyebe. Inoba akanaye umfazi. Hayi makhe ndiye phaa ndisondele umntakamamnune endibuze kakuhle. Hayi wena sisi, ndandithi kubo oSamuel uba mandiyeke ndibizwa nguwe. Qha ke yazi ke yasendlini. Xa ndithetha into ingathi ndiyoqala ichuku okanye something, ndithi ndiyabizwa. Okay, mntana. Nkosi mntana. Ndithi ndiyabizwa ngunantsika ngumele phaa. Hayi ke ndizazigayeleka nalo nto baba. Khayiyeke, khayibambe. Khayibambe ndizakugalela. Ngiyandithanda ngoku. Khawumamele ke bhuti. Mandiqale ngokuthi ndifuna ukucela uxolo mani ngombono owubonileyo. Mbi kakhulu umbono ombonileyo. Kanti uba ngaba ndiyacinga into yoba ngaba inobukhathazeke kakhulu le yakuboyo. And andifuni bona nje akhathazeke indlela endimthanda ngayo. Hayi khawukume ngulila. Abe none. Awunomvumela khani umkane enhliziyo ebuhlungu yazi because umbone nokubonayo it's fine but indlela liyafe ngayo le. Wafeyinta. Indlela ngayo esandisam liya. Wawuliya boom cwaka. Antwana liya. Hayi wafeyinta. Wafeyinta. Oh, wafeyinta uliya. So andi understand uba ufuna ndithini kuwo okanye kahle kahle mna. Ufuna ntoni ke ngoku after Bhuti, khawumamele mani. Ndiyavuya nxa ndikubona uba umthanda ngolu hlobo uLiya. Ndiyamthanda ke nam uLiya. Inye into endikhathazayo kuye, iifowuni zam akazicholi, akandiphenduli. So wena ndicela undicengele uLiya. Khawumamele and kum ingathi kuyaba ngcono xa unoya kule ndawo akuyo. Mary, utheni Mary? Mary awudani ne? Yazi uLiya iphala ndawo kuyo Liya. Liphelile eli lwana. Phelile Mary ityitimele lwana. Ityitimele depression ne-heartbreak. Loo nto yenza ubani Mary? Nguwe Mary. Ngoku awuzisoli ngoku uzoyenza ngokungathi uyingilosi fallen angel. Sis Mary. Awungcolile wena Mary. Ewethu makhe sime ngoku ngobe sibaxe izinto. Bhuti, ndicela uyondicelela uxolo kume kuLiya. Please. Molo nyana. Molo, molo ma. Unjani? Yaphila kunjani? Ndiyaphila nam. Ufike nini na nyana? Ah selithutyana xa. Uhlala phi umhle kangaka nje? Hlala eBhayi. Wenza ntoni eBhayi eMambozana? Ndenza into ma. Kodwa umhle kangaka ingathi uqesha abantu mntanam awunaye nomfazi lo kathatha imfazi. Ah, ndithatha. Kodwa unomnyonyovu wemoto entle kangaka uthi awuphangeli awufundi nofunda. Hayi yam imoto ibizise mna leyo yam. Yho, undibulisela apha kumamnuna andizuba sangena. Uthi ndibulisile. Bye bye nyana. Okay. O ndiyabona into yakuyo. Mengcolile wena. Ngoku ufuna ngoku since ndilapha ndedwa uthi undifonele sis ngoku since ndilapha ndedwa ufuna undithatha undifake erumini ngoku undibe Mary waba umntana wena wena human traffic wena Mary yazi Mary uShakespeare odala ethetha izinto ndiyamamela ndifuna incwadi wathi all the people is same is devil ndibona kuwe Mary ngoku ufuna mama mna ngoku He wethu, khona uba sekuthiwa ndiyalamba. Ndilulambela kuwe. Sis. Awuziboni? Njani Mary? Khawuwethu bhuti, ndiyakucela mani khawundenzele le nto ndikucela kuyo please. Eh, khona ke khona khona sister. Eh khumbula udambe. Khumbula udambe. Yazi so andingakwazi ulala phezu kwayo into enje ndikhe ndiyicingisise ndicingisise icinga. Because Nam liya beyikukukumbuliya. Endiphele njengawo yeme ngalo lo le. But into eyenzileyo liya unbelievable. Sis. Bhuti please man, ndiyakucela. Khawukuyeke ngoku ezidlulileyo. Ndiyakucela man please, khawukuye kuLiya uyomcenga. Yena akekho omnye umntu endinomthumela phaa ngaphandle kwakho. Lisedlalile kaloku. Ewe kaloku ndifuna uye phaa kanye mna kuye. Eyi, sangithethe nale yasendlini ndiye ndiyibuze khe ndicinge. Ingxaki yazi utheni ndahamba edlalini ndinqanda nomsindo okhalezayo ndaheda usibona phaa heda usibona ndilala ebuhlani ndakhuza hayi rhathe ndagxothwa seyinto eziselayini ziyezi zifangungu so ndiyakhawuleza ugqwaba kanye ndiyihede intwana ndiyabona eqonde but yile nto engafuni ndiseye ezilalini. But kani usithi ungabakaliya, ndake ndicela uhlala phezu kwayo, my sister. Please mani bhuti, please. Cela uhlala phezu kwayo. Please, ngabe undincedile. Cela uhlala phezu kwayo. Yamkhumbula wona? Ndiyamkhumbula mani, yhu. Hayi, ndamkhumbuli. Ngene le drink. Khayibeke phantsi wethu, ingathi ndigqibile ngokuthetha nawe because uzawude uthethe into enintsi kaloku wena. Ukuba sim sim. Hayi, kusim mani Rhadebe, yhu, a-a, nkosi kakhulu, ndiyakucela, oh. Ayicinga mani sisi ne. Ayicinga. Ngoku linye wena yazi sister, lesson le, every lesson ifundisa into emntwini. Ozofuneka ungathi sister uyakuyeka ubufebe. Ndiyo. Uthini? Hayi, ndithi hamba sister, phumela phumeso. Ndithi ndiyahamba beni ne. Yho, hey, sana ngoba sendisisishumane sendinxanelwe kuye uRhadebe, bazazi babakuba. Esigama simpika kumeyithintana lo umuntu wasemzansi akaloblazi adansa ubusuku bonke akale namba udabuka ijazi kube manzi phansi asha amadama namanzi madama namanzi madama namanzi asha madama namanzi ayisha. Zukiswa, Zukiswa, khawusondele, hlala phantsi, khawusondele mntanandini, khawuleza, khawuleza, hlala. Ma? Hlala apha, cela into. Mama. Mfondini, ndisuka phaa kwamami, kwamamnuna. Ma, ah. Akamhle umntana kamamnuna. Akamhle unyana kamamnuna mntana. Uliya? Suphoswa ziinkomo mntanam, ziinkomo Hayi, mama, eziya. iinkomo zantoni? Ndimcokofisile, akanamfazi. Akanamfazi unyana kamamnuna. Iinkomo zantoni, mama? Iyacaca ikhona le. Ikhona ingaka. Yhu, ah, mama. Cha, uyayifihla. Ndimbuza ngomsebenzi uthi akaphangeli. Mntanam, Mama, suziyeke usubuza abantwana babantu ngemizi. Awuphakame, okrila othanga nombhombo, okrasa obhodlinja. Suziyeka mntanam ezaa nkomo. Nyusilokhwe. Nyusilokhwe. Hayi, mama. Nyusilokhwe. Abantwana baseBhayi Mambozana babetha ngeento ezingaka. Hayi, mama. Hamba. Ndiyothini phaya nje? Fika ndithini, mama? Uzawuhlala ufundiswa ndim. Yho, Ufundiswa hayi, ndim. mama. Hamba, ngumyeni lo. Oh, hayi. Suziyeka la. Banjani abantwana bethu na? Yho, Ndifuna hayi. amali. Amali apha. Kankosi. Hamba. Hu. Hayi, bantwana sibazala. Hu. Hayi, sandi. Ma. Hu. Hi, Leah. Ya, Zukiswa. Unjani? Phila, kunjani? Ndiyaphila nam. Oh, basala ntoni apha? Ndibasi ndiyasarha mna lapha. La mani, libizambe ke wona ndikuncedise. Andifuni uncediswa. Umlilo kaloku into zam kaloku sana, yho. Sisi, andifuni uncediswa, right? Ubam ube uphemba nje kodwa bengazude ndisarhe, ndizophemba nje qha. Ndenza nje umlilo. Andifuni uncediswa. Right, le ndenzayo ndiyazenzela uncediswa. Ufuna ntoni Zukiswa? Hayi bo, ndizobona wena. Akho nto. Ndizobulisa wena. But ke besendiqonda uba kuba umlilo izizinto zam kaloku. Ndiza kukwenzela umlilo. Hayi, andifuni uncediswa. Ndizokwenzela nje umlilo, akho nto Ye, mama. ingako. Zukiswa, uthe ndiqhela kakubi, wenza ntoni na? Hayi bo, andiqheli kakubi, ndizobona omnye umntana. Uzobona omnye umntana. Hayi bo, Le ntwana- ndizobulisa omnye umntana. Andindikwa. Ungandijameli wena. Fokoka. Hayi bo. Goduka. Ndizobulisa omnye umntana, akho nto Max, ndiyenzayo, goduka. Mosi. Ndiyabulisa qha nje. Ndithe hamba apha. Hey, madoda. Ngoba nokuthini? Awusuka ngapha eBhayi uzondiqhela kakubi. Intombi yam le, ngumntu wam lo, awuyeva. Ndingenaphi intombini yakho mna? Ewe, hey, hey. Uyandiphendula? Hey. Kwedini? Oko ndandibonisa sisengamakhwenkwe kwedini, ungaphuma ngaphandle ngoku. Awusulu uyeva. Uzama uneduma elihle. Uba uphambene. Bungenoyenza le nto yenzayo uRhadebe babe bekhona. NaRhadebe kwedini. Right. Hayi, don't worry, Maris, ne? Uphethe ingazangaza. Awu, angumhlonipheki. Tata umntu, ndinentloni yazi xa ndibona utata umfundisi. Yazi tata, ndinentloni nkulunkulu uba ndingakhange ndikubone mani unyaka besiwuhlula. Bendibala ukuthi ndithi Happy New Year! Dubula ii-tickets. Suqhela kwadini wena. Yintoni Suqhela Rhatebe. Ah man nkosi yam man. Kwadini Rhatebe sondiqhela. Yaxolisa baye ngathi but ndiyathetha njengomntu why unochuku uba umfundisi. Theni unochuku? Rhatebe. Because unyaka omtsha. Yazi iBhayibhile ithini? Ikhona indawo phaa kubaseGolgotha ithi izinto ezintsha zisuke Kwadini. Wasintoni ngelizwi kaThixo wena Rhatebe? Njani? Wasintoni ngoThixo kwadini? Nokuqhwaba Rhatebe. Nokuqhwaba kwadini ngomoya oyingcwele. Andiva. Andiva Rhatebe. Ndiyandiva Rhatebe. No, ingathi yashumayela. Sundilinga kwadini. Yafana ka ukhala ka ushumayela. Same thing, yazi lesiphiwo. Lesiphiwo. Malusolungileyo Hayi Thixo. lesiphiwo lebrush em. Kanipha amandla nakusathana ndilinga. Sathana uyandilinga le ntwana malusolungileyo. Jo fundisi, xela uThixo ubhungane suthi andingosathana. Ithi ubhungane yandilinga. Yeva. Kwadini uyandilinga kwadini. Yandiva. So Uyandilinga kwadini. Ungixwexwela. Uyandilinga kwadini. Uyatyeba yonke. Uyandilinga kwadini. Mali omnikela abantu. Uyandilinga kwadini. Yakudlodlobalisa ne. Unxika khona. Unxika khona. Izibuliso Into enxika khona kwadini. Into enxika khona kwadini. Nakubetha bhungane. Nakubetha bhungane. Iyadlala nawo suthatha izinto serious man. Nakubetha khade. Akudlala dala ezulwini mfundisi. Othi uYakobi izani biza abantu baphi baseKorinte. Nile entabeni eBhabhiloni. Wathi izani epakeni nonke nibulalekayo. Nakumura khade. Ingajiki le ntwana nto ndingeyiyo malisolo. Sorry mfundisi man. Wena utheni come. Theni Takuthini? Uphathe ii-flowers, ii-flower ufuna uphethe icherry kaliyawo. Iyaphela le donor yonke nina. Yini? One day shushu day. Bathi nisoni. Bawa, sikwenzeka ntoni empilweni yam? Ndiyazama. Ndiyazama malusolungileyo kwenza ndingayisabi. Kodwa soze ndiphele amandla. Thixo ka-Abrahama soze ndiphele amandla. Hey, Kubando, Maswidi Lafo, Fuyolo, Dali we love you. Bible, Fede Milanga, Sfelanga with Astro, Fute Kaku, so easy, easy, Campsis. Afune Danis, Mixan, Mjito, accomplices. Afune Papa, Mapapa, the helicopters. Waputa Luta, Nanis, Yabuya, like Hamasis, Kamasis, Suputa Luta, Ngabuya Pagamis. Will you be my one and only sister, and Sanganis, Unkulunkulu, Wahlanganis? Ngawanagi, Lamahita, Basusela, Ngama Chainsaw, Bezama Kuhlukanisa. Ah, Pofu, Sasela, Baba, Since Nix, ah, Zithumela bomalume ususo bamisisi na hopeful abazali bagrand khule ngamove hopefully in love ngam yamkhulu mama yeah.